not here for just for kureeba ngu turi aha, we are here for a cause nyencakare kureeba ngu omurimo ogu waakwega nikyo kushangira ngu itwe omu technical tokabura murimo ahabw'okuba hati nyowe as an engineer noreeba ebi ebintu ndiyo ningira nti aha rurengo rwangye rwa masters. Emikoro y'okujweka abeegi b'eitendekero erya Nyamitanga Technical Institute yaatandika n'okuyonja orurembo. Abeegi hamwe n'abeegyesa baabo baayonja omu katare ka Rwebikoona omu rurembo rwa Mbarara. Kurugiirira ahari mukuru w'eitendekyero eri, Engineer Gervasio Bafaki, omuri eki bagyendereire kworeka abazaire ngu eitendekyero niryegyesa abeegi okukoresa emikono yaabo okuhindura eihanga. Orikuza omu mahanga agatunguukireho, tutungire chance nyowe na ba staff bangye abaingi twazayo twashoma twakorana na kureeba ekizibu kiri nkahi, nitushanga ngu hati bo omu mahanga ago agatunguukire za China, za Turkey, za South Korea, za Singapore, za France, za Belgium nibashomesa emitwe, bashomesa abaana baabo emikono, bashomesa abaana baabo engaro, babashomese emitima, babashomese amaguru, babashomese ebigyere. Abeegi 113 nibo barikuza kujwekwa eizooba rya nyenkyakare. Obucweka 21 ahari igana n'abaishiki kandi obucweka 79 n'aboojo, ekirikworeka ngu abaana b'abaishiki abarikwejumbira omu kushoma eby'emikono bakiri bakye waabagyeragyeranisa n'aboojo. Gervasio naagira ngu eki nikireetwa obuhangwa bw'abantu abarikuteekateeka ngu abaishiki tibarikubaasa kukwata eby'emikono. Enamba y'abaishiki ei twine nka hati ni 239 haza bariya ni 894. Egi enamba y'abaishiki ekibaire nikireeta ekyo ekizibu ekihango kikaba kiri karikye. Nimureeba omu model education nk'oku twaba twagambire, okaba oshusha oti abaishiki tibarikubaasa kushoma courses za sayansi. N'obu kiraabe kiri kityo, ori omuhwezi wa mukuru w'eitendekyero eri, Redempta Tumuhimbise, naagira ngu abaishiki batandikire kweyongyera omu by'emikono waagyeragyeranisa n'emyaka ehweire. Ba represented by 21%, obucweka 21 ahari igana. Kwonka nakyo eki nitukisiimira Mukama ahabw'okureeba ngu enamba neebaasa kuraizinga ekaza ahari ekyo. Omu bwire obw'enyimaho, nangwa tukakireeba n'obu twabaire turi omu first graduation function ei Nyamitanga yaagizire omu Kwikumi-na-kumwe 2022, obwo enamba y'abaishiki ekaba etarikuhika na 20 percent ahabw'okugira ngu abaana abaana b'abaishiki batuura batakweyongyera omu bintu bya technical, omu skills kwonka obwa hati entebeekanisa ei gavumenti yaataireho hatiiya Tubaasize kuhitsya abaishiki obucweka 21. Turigire obu mbe ndi Belgium tube turi omu competition hati omu catering, omu biharani, omu computer hati noshanga abatsigazi bari bakye nabo hati oshanga amahanga maingi gareetsire abaishiki ekirikumanyisa ngu abaishiki hati eki twabaire nituteekateeka tukiiheyo. Eibura ry'emirimo nirimanyisa twena, nitukwata twena. Abeegi abaaherize emishomo yaabo aha ndengo zoona kutandikira aha satifiketi okuhika aha rurengo rwa dipuroma okuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ebiri okuhitsya omwaka ogu nibo barikuza kujwara. Ori minisita w'eby'obwegyese hamwe n'emizaano omu ihanga, Maama Janet Kataha Museveni niwe arikuza kuba ari omugyenyi mukuru. Entebeekanisa eri kurungi munonga, twine abagyenyi baingi abu turikuza kwakiira, twine twine abantu abu twetsire barikuhika 300 VIPs, zirimu na n'omugyenyi omukuru First Lady kandi Minister wa Education. Aba Sky TV ag'enshonga, ndi Martin.